Yog koj xav siv ad khos xas nas kom nws tau phom thiab tsis tag li ntawd ua rau koj txhob poob peev, ua rau kom koj cov nyoj khais na yom nws xam maj phawb nyoj khais rau koj teeb teb 3 npaug txog 10 npaug tau hauv koj cov ad khos xas nas. Koj yuav tsum tau paub xws li yog peb yam tom ntej no. Yam thib ib na yom, koj yuav tsum paub tias kas thij koj siv ad khos xas nas tawm mus ntawd khw koj cov lub qhab tiag tiag nws yog leej twg. Thiab tseem yam no nws yog ib qho lam kas uas yooj yim heev lawm tab sis feem coob lawm peb tsis nkag siab thiab peb ua tsis tau xwb. Kev uas peb yuav nrhiav cov lub qhab uas lawv yuav peb cov khoom tiag tiag no mas nws yooj yooj yim xwb. Koj xam maj siv function ntawm kev thij tias research koj tus Facebook na yom, hais tias seb koj cov lub qhab ntawd nws yog leej twg, nws tuaj qhov twg tuaj, nws nyob rau qhov twg, nyob rau khej twg kiag. Thaum lub sij hawm koj paub zoo lawm hais tias koj cov lub qhab no yom nws yog leej twg, koj tias niam laus es yuav paub tau li cas, nws muaj la baum, nws muaj la baum thij npaj txhij yuav qhia rau koj hais tias koj cov lub qhab nws yog leej twg. Ntawd yog kev thij koj tus kheej koj tsis paub txog kev uas koj yuav lwaj post, lwaj video li cas kom nws toom kuj paub mais thiab lwaj li cas kom Facebook lawv a nu mas tau yooj yim thiab lawv poi nyoj lij nkag los rau hauv koj tus Facebook los yog koj qhov post qhov video ntawd. Nws muaj kab ke ntawm kev siv xws li yog cov ntawv uas koj sau tawm mus nws yuav tsum tsis kawg nyob li ntawd tias 20 txog 25 percent xwb. Cov xim na yom, koj yuav tsum paub nws kas siv xim los yog tias xiam nrog nti, nrog rau phaj txhua yam ntawd koj yuav tsum paub kam nom xav txes hais tias koj siv li cas kom nws thwj toob raws li khej xis. Txhua yam no koj tsim nyog yuav tsum tau paub, yog tias koj tsis paub no yom, txawm hais tias koj xiam nyiaj mus no los Facebook lawv tsis care na vim tias koj ua phim kas tis kas. Kuv neb nam rau koj tias qhov koj xiam nyiaj mus dag dag dua koj tsis tau phom toj thees li, ntawd yog koj ntiav lwm tus na. Kev thiab koj ntiav lwm tus na yom, siv ad khos xas nas rau koj, lawv muaj nab thib click rau koj xwb. Yog li ntawd na yom, lawv tsis xam maj yuav paub tau tias koj cov tham fan tham lub qhab tiag tiag yog leej twg, tus twg yog tus thiaj tias nyiam yuav khoom ntawm koj, tus twg yog tus nyiam koj, tus twg tus raws koj, tus twg yog koj li lub qhab tiag tiag nyob ntawm lub teb chaws twg tuaj. Yog li ntawd thaum tias koj siv ad khos xas nas mus lawm nws tsis toom kuj paub mais, ces nws yuav ua rau koj tsis tau muag zoo. Thiab tsis tas li ntawd na yom, khw koj cov lub qhab paub mais, koj yuav tsum txawj siv ad khos xas nas ntawm koj tus kheej mas koj thiaj li yuav xam maj kham nuas tau hais tias koj cov lub qhab paub mais nws yog leej twg. Vim txhua yam no koj yuav tsum tau siv la baum saib nyob rau hauv Facebook thiab vib khob vib cai yaj la iaj, phwj koj nkag siab txog hais tias o, thab tseem lawm cov no thiaj yog koj cov lub qhab npam 100 percent. Yam no yog ib yam tseem ceeb heev uas koj plhis plhaj los dua tas loj, vim koj tus kheej pheej xav tias kev siv ad khos xas nas koj xiam nyiaj lawm ces koj yuav tsum tau nyoj khais. Qhov no nkag siab yuam kev thiab rov qab mus pab pum koj tus kheej na. Nyob rau ntawm khuam phim phaj nqi thib peb, ua rau koj xiam nyiaj ntawm kev siv ad khos xas nas npam free free, ntawd yog koj tus kheej koj tsis paub qhab nyaim tham lub qhab. Muaj qee zaum no yog peb hub xwb hais tias kev thij peb yuav siv ad khos xas nas no peb vam siv li cas los tau, tab sis hnub no kuv neb nam rau koj lawm hais tias kev uas yuav ua rau koj nyob loj hauv online tau ntawd yog koj yuav tsum tau muaj kas thij muag rau cov lub qhab qub thiab qhab nyaim cov lub qhab tshiab. Kas thij koj yuav muag rau koj cov lub qhab qub koj yuav tsum siv koj ib function ntawm kev siv ad khos xas nas. Kas thij koj yuav muag rau cov lub qhab tshiab koj yuav tsum tau siv dua lwm function los yog tias lwm tus txuj lwm kab ke ntawm kev uas yuav ua li cas na yom koj thiaj nqus tau cov lub qhab tshiab los. Qhov no lawm nws yog cud phim phaj uas koj tus kheej na, koj vam phim phaj los dua tas loj lawv ua rau koj qaug zog, lawv ua rau koj tus kheej koj tsis xav siv ad khos xas nas hlo li lawm. Yam no rov qab mus check li koj tus kheej hais tias seb nws raug nyob rau nqi twg. Kuv qhib ib qho thij pes Facebook ad shortcut version 2021. Yog koj nkag los kawm nyob rau hauv no koj yuav tau kawm txhua txhua kauj ruam teeb teb, vib khob vib cas, koj tus Facebook los mus rau kev thij tias soj ntsuam koj cov lub qhab los qhov twg los, kev kam nom lub qhab kuj paub mais kom meeb yam na, nws tsis yog mos du mos dau na, au vam meeb yam thij xum los ntawm koj tus Facebook. Tsis tag li ntawd koj tseem yuav tau kawm txog kev thij tias yuav vaj phom li cas kom koj qhov ad ntawd nws muaj pas xis thim phaj tuaj. Nrog rau kev thij tias tom qab koj siv ad khos xas nas mus lawm ntawd koj yuav vib khob li cas hais tias ok, koj nyeem ad thwj kum paub mais lawm los tsis tau thwj kum paub mais. Nrog rau koj yuav tau nyob rau hauv kum siv ad khos xas nas nrog rau kuv tus kheej teeb tej hnub no coom kuaj txog ntua vas thib 31 lub 12 hlis ntuj uas yuav los tom ntej no. Kuj ntawm no yuav muaj workshop rau koj tus kheej no yog ib vas thiv twg kuv yuav los update ເລື່ອງລາວຂອງເກ nim no siv ad ໂຄສະນາ rau koj. Thiab kuv nkag siab zoo yom, xam lav peb cov viv ncaus Hmoob na, feem ntau lawm nws yuav mob xoom ເປັນການທີ່ tias qhia ib lwm tag lawm ces yuav tsum tau rov qab los kawm thiab los lwb fwb dua. Vim coob leej ntau tus na yom, koj kuj hais tuaj tias niam laus, kuv kheev kawm ntau qhov txhia qhov chaw tab sis tsis tau kawm ແບບ tuav tes qhia lawm ua rau kuv tsis nkag siab. Yog li ntawd qhov no kuv yuav qhia ແບບ tuav tes qhia nyob rau hnub vas thiv 20, 21, 22, ok, peb hnub ntawm no na, xwb koj nyob ze ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສາມາດ tuaj kawm ntawm kuv qhov ສະຖານທີ່ kawm tau lawm, ho yog koj nyob deb ສາມາດ kawm ຜ່ານລະບົບອອນລາຍ tau lawm na. Hnub no koj txawm yuav txawj tsis txawj los xij, tab sis kuv ແນະນຳ tias yam tsawg tsawg koj yuav tsum paub ntawv Hmoob na yom. Yog koj tsis paub ntawv Hmoob ces kuv qhia koj tias koj kawm los nws yuav tsis ok rau koj thiab. Tsis tag li ntawd na yom, thaum koj kawm lawm na yom, koj yuav tau dab tsi dab tsi rov qab. Yog koj kawm qhov no ເທົ່າກັບ koj ntiav kuv tus kheej ເປັນ mentor ເປັນພີ່ລ້ຽງ ntawm kev saib xyuas koj li ad ໂຄສະນາ ຕະຫຼອດ xyoo. Ua hov, kuv qhia koj tias qhov no ໂຄດຄຸ້ມ uas koj ham nyob rau sab nraud tsis muaj leej twg uas yuav qhia tau koj, thiab tsis muaj leej twg uas yuav ແບບ ເສຍສະຫຼະ lub sij hawm ລະດັບ no ເພື່ອ los saib xyuas pab koj tus kheej los yog tias los sab laj nrog koj tus kheej ແບບ no thwm tau tias tsis muaj. Kuv qhov uas kuv yuav qhia tom ntej no nws yog 2 lab 5 xees kim na yom. Yog koj tus kheej koj ສົນໃຈ thiab koj xav ສະໝັກ ua ntej Valentine los yog tias hnub vas thiv 14 lub 2 hlis ntuj ntawm no, koj yuav tau ສ່ວນລົດ ທີ່ 30 percent rov qab ທັນທີ na.